Qangami Johannes saqqummersitat atuarakkit 13-imik killippunga. Ullussani kingullerniippugut taava Johannesip saqqummersitat ingerlapput taavalu Biibilimi ullussani kingullerni tunngasut ingerlapput. Jiisusinnguaq uummatinnut isertinnikuusimanngikkukkit isertinniaruk, upperalugu illit pillutit ajortigut pillugit toqusoq, ullut pingajuanni makittooq ajortigut isumakkeerfigeqqullutit peqqussutai malillugit. Ja. Johannesip saqqummersitaa kapitel 13. Nersut immamit nersullu nunap iluanit. Takuara nersut immamit qaqisoq. Qulinik nassoqarpoq arfineq-marlunnillu niaqoqarluni. Nassumminilu qulinik niaqoruteqarluni. Niaquiniippullu aqqit Guutimut mitalliissutaasut. Nersutip takusama milakulaaq assigaa. Isigai soorlu nannup isigai, qarnalu soorlu løvip qarna. Uumasorujuup pissaanini issiavissaarsuanilu nakuussusersuarlu taassumunnga tunniuppai. Niaquisa ilaat ataaseq soorlu toqussutissaasumik ikeqartoq. Ikiali taanna mamissimavoq. Nunarsuup tamarmi nersut tupigusuutigalugu malittaraa. Uumasorujullu pissaanermik nersummut tunniussisimasoq pallorfigaa. Nersullu pallorfigaat oqarlutillu: Kina nersummut nallersuussinnaava, kialu sorsussinnaavaa? Nersullu tunineqarpoq qanermik oqaatsinik mitalliutinik angisuunik oqaluttunik. Piginnaatitaavorlu qaammatini 42-ni taamaaliliorsinnaatillugu. Qanini ammarpaa Guutimut mitalliutaasunik oqalulluni. Mitappai aqqa ineqarfialu taakkulu qilammi najugaqartut. Tunineqarpoq pissaanermik illernartunut sorsunnissamut ajugaanissamullu. Tunineqarporlu pissaanermik naalagaassalluni naggueqatigiinnut inuiannullu. Immikkut oqaasilinnut inuiaqatigiinnullu tamanut. Nunarsuarmilu najugaqartut tamarmik, tassa kikkulluunniit aqqi silarsuup tunngavilerneqarneranit inuunerup mappersagaani savaaqqap toqutaasup piani allattorneqarsimanngitsut pallorfigiumaarpaat. Siuteqartoqaruni taanna tusarli. Parnaarussaassaq parnaarussaassaaq. Panamik toqutaasussaq panamik toqutaassaaq. Tamatumani pisariaqarpoq illernartut nikallujuitsuunissaat uppertuunissaallu. Takuara nersut alla nunap iluani qaqisoq. Savaaqqatut marlunnik nassoqarpoq uumasorujuttulli oqalulluni. Nersutip siulliup pissaanera tamaat atorpaa, taassuma takkuani. Nersullu siulleq toqussutissaagaluartumik mamisimasumilli ikilik nunarsuarmut tassanilu najugaqartunut pallorfigitippaa. Angisuunik nalunaaqutiliortarpoq, allaat innermik qilammit nunarsuarmut nakkartitsilluni inuit takkuanni. Nunarsuarmi najugaqartut tammartittarpai nalunaaqutiliatigut imminnut naammassisinnaatitaasutigut nersutip takkuani. Nunarsuarmilu najugaqartut oqarfigai: Nersut panamik toqutaasimagaluarluni uummaqqittoq assiliussagaat. Piginnaatitaavorlu nersutip assinga anersaartornermik uumassutaasumik sulluarfigissallugu allaallu oqalussinnaanngortillugu. Nersutillu assinganik pallorfiginnikkumanngitsut tamaasa toqutaasussanngortillugit. Tamaasalu angisuut mikisuusullu, pisuut piitsullu, inussiaataanngitsut inussiaatillu, talerpiisigut qaavisigulluunniit nalunaaqutserneqartippai. Kikkulluunniit nalunaaqummik taassuminnga nersutip aqqanik, aqqataluunniit kisitsisaanik nalunaaqutserneqarsimanngitsunut pisineq tuniniaanerluunniit ajornarsisillugu. Tamatumani ilisimassuseqarneq pisariaqarpoq. Silaqassusillip nersutip kisitsisaa naatsorsorliuk. Kisitsit taanna inuup kisitsisigimmagu kisitsit tassaavoq 666.